Sana konung thang ta loishang UTTRA SANGLEN na SHINDUNA tha asigi kunithoidagi numit mangani chupna CHATHARAKKHIBA thang ta workshop on Kabui Khousarol Ngasi Hounabi Matung ina Loishinkhre workshop loishinbagi thoram aduda angom ningthau sana konung angom poireiton thang ta loishang sana konungge thauburel lanjeng purel atopam Ozendro madi Michael Lakpasing na Sarugyaki thoram loishinbagi thoram aduga mari leinana thang ta loishang sana konungge secretary Chungkham Sunil Kumar na hai thang ta Khousarol ase nongmagi mangshilakpa amadi masak khanglaktaba sina maram oiraga achumba ta Khousarol gi kangnun ase yokhatnabagi pandamda Kabui ta Khousarol gi workshop ase numit mangani chupna pangtokane kwaktanba matamda pana singna ta Khousabada tangai fadana khau ase yauba maramna lamdam asida leiriba thangtagi loishang singda khaugi achumba kanglon sing adu khanghanba mathau tai kwaktanba matamda pangthokpa kabuita Khousabada maikai marigi pana singna ta Khousai masida khwaidagi maru oiriba ase khabam panana Khousaba sine kwaktanbada pangthokpa Kabui Khousarol gi nungi ichel adu punna khangminanaba tangai phade khudam oina ta Khousaba Haukrabade, Loishindaba Yade, Lai Guru, Oja Singna, Takpiram Liba, Khousaba Sina, Akoida, Ajoba Parakaya, Masutambide, Tabak Amataurabade, Tabak Ado, Loishindripauba, Potaba Yade, Haiba, Pazakraba Wakalun Ado, Ta Khousaba Sida, Mami Tari, Masida Sunatana, Ta Khousaba the Yauriba, Nungpan, Gi, Mari Amade, Kanglon Kaya, Make Sing Yauri Haina, Mahatma Kataki. Thangai ba haibasi matamdo di yam educate oiba yamna loksing leraba mi atu oina launarami larik asi thangta tamodu ko larik oina launarami maramudana ngasi thangta gi mai sida nungpan sana launcher hauna launcher leidiba khogi sana launcher myam se yaurga leibanina masi khanam khai bokum khana nga ke haigadi khoi ta Khousaba si tawdaba yadre haidana ining thawna akhoida pawtak bibirak poi matuna ining thawgi sana konungi loishanga moina thangto loishangna sinjabani ngasi gi thorma sida oja tarahum doina manadaba Kabui Khousa haiba Khousa amakaki makhanjida manadaba oja makhan tarahum doigi ngasi masidida utpa phangi adubo ehenba ulawdaba mayamusu leiri adumoku makha tabada akoina hena thoina sillaga sahi khudingi natraga tha khudingi leptana pangtholaga kunai asida masigi kanabasi piba ngamnabagi tamukta thawdang ase lawjabani makha taba kaya ama khoin silakpodasu leba miyam punama amade thangta tor khudna support tawiraga ngasugumna sahi khudingi tha khudiki koi pangthokpa ngamjage